Tanba ne'e maka iha dia 11 de junho, ami husu para atu suspende teste espesiál. Maibé, infelizmente, teste espesiál ne'e, sira uza forsa, obriga, kontinua la realiza. Mas la solusiona problema profesór sira-nian. Razaun ida ami husu atu Ministériu Edukasaun atu suspende ka teste espesiál iha momentu ne'ebá, ida maka Ministériu Edukasaun la konsidera ami-nia Estatutu Nu'udar Ajente Administrasaun Funsaun Públika, no ignora ami-nia antiguidade servisu. Rua, ekipa júri elimina ami-nia maluk profesór sira, hamutuk 38 pessoa, husi lista teste espesiál, mezmu sira-ne'e ho diploma lisensiatura. Tolu, iha evidénsia katak profesór kontratadu balu partisipa tiha ona iha teste sira ne'ebé maka jerál. Katak la tuir promesa ne'ebé maka sira ko'alia katak profesór kontratadu sei. Haat, la tuir akordu ho Sekretáriu Estadu, ko'alia katak teste ne'e sei loke khusus de'it ka espesiál de'it ba profesór kontratadu sira. Maibé realidade loke ba públiku no ema ne'ebé kompete hamutuk 10.000 maka aplika. Lima, Ministériu Edukasaun la konsidera no ignora rekomendasaun husi PDHJ katak tenke tau prioridade ba profesór kontratadu ajente sira no dignifika sira-nia antiguidade servisu, halo avaliasaun tuir rezolusaun Parlamentu Nasionál nian. Ne'e, teste espesiál ida-ne'e la iha garantia ba profesór sira atu pasa tanba Ministériu Edukasaun fó de'it bónus 10. Hitu, solusaun ba profesór sira ne'ebé ho diploma bacharelatu no sekundáriu, inserteza. No hamosu de'it diskriminasaun ba profesór sira. Ho razaun sira-ne'e maka ami husu para atu suspende iha dia 16 ne'e. Maibé, infelizmente, sira uza forsa. No profesór sira partisipa i barak la liu. Agora, ami-nia ezijénsia maka ne'e. Agora sira ne'ebé la liu, no sira ne'ebé ho diploma sekundáriu, bá atu rezolve oinsá. Tanba ne'e maka ami husu, dala ida tan, ba Na'i Primeiru-Ministru, liuliu Ministériu Edukasaun atu haree solusaun ida ne'ebé própriu, solusaun ida ne'ebé di'ak liu hodi rezolve problema profesór ne'e dala ida. Tanba ho meius ida be loke liuhusi, rezolve liuhusi teste ne'e, ne'e uza de'it atu hamenus de'it be forsa husi profesór sira-nian, mas la iha solusaun ida serteza ba profesór sira. Tanba ne'e, dala ida tan, ami rekomenda ba Ministériu Edukasaun, di'ak liu haree solusaun ida ne'ebé própriu. Tanba atu halakon de'it profesór sira-nia estatutu nu'udar ajente administrasaun funsaun públika ne'e, ha'u hanoin ne'e labele. Tanba iha lei estatutu funsaun públika klaru, atu hapara funsionáriu ida, ajente ida, dala maka tenke liuhusi Komisaun Funsaun Públika. Ne'ebé, ohin ami barak maka ne'e, balu partisipa, liu, balu la liu, la signifika katak problema profesór kontratadu ne'e hotu tiha ona. Dala ida tan, ami-nia luta ne'e la'ós atu ba tuir be bolsa kandidatu ne'e. Mas ami-nia luta ne'e ba estatutu nu'udar ajente ne'e. Hapara ami ne'e legál ka ilegál? Tanba ne'e dala ida tan, dala ruma públiku nia hanoin katak, ho partisipasaun ami-nia iha ne'ebá ne'e katak problema kontratadu ne'e hotu ona. Ha'u hanoin lae. Ne'ebé, ami sei la'o tuir nafatin mekanizmu ministériu nian katak nia rezolve fazeadamente. Agora ami koko la'o tuir fazeadamente. Mas atu rezolve problema profesór halakon ajente administrasaun funsaun públika, ha'u hanoin dalan la iha. I ami sei husu para komisaun, prezidente Komisaun Funsaun Públika, tenke klarifika ba públiku ami-nia estatutu ne'e, ajente ne'e, ajente tinan 2023 ne'e ilegál ka legál. Husu mós be Prokuradór-Jerál, KAK, bele halo investigasaun. Tanba até ohin loron ami ajente administrasaun funsaun públika ne'ebé mak iha tinan 2023, la hetan notifikasaun ruma husi Ministériu Edukasaun, além de ne'e, husi Komisaun Funsaun Públika. Tanba ne'e maka, dala ida tan, ami-nia luta sei kontinua. Sei kontinua, to'o hetan solusaun ida ne'ebé justu liu ba ami-nia maluk profesór sira hotu. Obrigadu. Ohin portavós ita katak teste ne'ebé maka horisehik bainrua profesór sira tuir ne'e, ita konsidera la nesesáriu atu rezolve ita-nia preokupasaun. Mas tanba sá ita tuir, se sira uza forsa, forsa oinsá? Karik portavós bele esplika. Oke, di'ak. Sira uza forsa tanba ami hatama tiha karta suspensaun, suspende. Mas sira, ami halo intervein ne'ebá, sira telefone, komisáriu sira telefone polísia, mai, hamriik hotu iha ne'ebá, asegura iha ne'ebá, katak kontinua la'o. Tanba ne'e mak ami dehan katak ne'e uza forsa. Bainhira kuandu prezensa seguransa iha ne'ebá ona, ne'e kontribui ona ema nia psikolojia. Halo nu'usá mak ema bele teste ne'e bele la'o di'ak. Tanba ne'e, ha'u hanoin di'ak liu maka Ministériu Edukasaun servisu hamutuk ho Komisaun Funsaun Públika, haree mekanizmu ida ke di'ak liu para rezolve problema prosesu kontratadu ne'e, rihun ida resin ne'e, kala ida. Labele halo de'it hanesan ne'e. Ne'e sei la rezolve. I ami sei la retira. Dari data, ami sei la retira. Ita konsidera ida-ne'e hanesan obrigatóriu ba ita ka? Hanesan ne'e? Ita konsidera ida-ne'e hanesan obrigatóriu uza forsa ka oinsá? Ami hanoin katak sira obriga ne'e. Hakarak tuir programa ida-ne'e, mas la rezolve problema. Ne'ebé, públiku hanoin dehan katak ami-nia partisipasaun iha ne'ebá ne'e katak problema ne'e remata ona, ha'u hanoin lae. Ne'ebé, buat ketak ida. Mas ami-nia problema ne'e maka legalidade hapara ajente administrasaun funsaun públika mak saida. Ida-ne'e. STST, husi STST espesiál ne'e kan iha profesór na'in 100 resin, liuliu mós portavós rasik mós liu ona. Jadi, ita la simu ida-ne'e oinsá ho ita-nia maluk sira. Oke. Ida, sira ne'ebé liu ne'e hatudu saida? Hatudu katak profesór sira-ne'e iha kualidade. Tanba dala barak profesór ema públiku kestiona katak, oh, sira-ne'e be ta'uk teste mak la mai ne'e. Mas realidade barak maka ultrapasa ida-ne'e. Mas ida-ne'ebá la hatudu dehan katak ami-nia partisipasaun iha ne'ebá ne'e, katak problema profesór kontratadu ne'e remata ona. Hah? Tanba saida, ne'e diferente, problema diferente. Ne'ebé, ami atu liu tiha ba bolsa kandidatu, mas problema ida be ajente ne'e ami tenke husu. Hapara ami sein karta ruma ne'e, sein legalidade ruma ne'e. Nah, ne'e ami tenke husu. Razaun saida? Ne'ebé barak mak pasa tiha mós problema ida-ne'e seidauk termina. Tanba ne'e sá tan maluk profesór barak hamutuk ho 260 resin ne'e ho diploma sekundáriu. Ita atu aloka ba saida? Atu rezolve oinsá? Tanba ne'e ami sei ezije ba Ministériu Edukasaun, horibainhira sira dehan fazadamente, fazadamente, atu rezolve oinsá? Ami koko atu koopera, mas rezolve atu oinsá, favór ida, tenke esplika klaru. Ne'ebé karik la iha solusaun, ami sei nafatin mantein ezijénsia. Antes ne'e mós, governu deklara katak teste ne'ebé mak agora ba profesór sira-ne'e, ne'e faze institusionál la hetan firme. Karik profesór sira la simu ida-ne'e oinsá? Pozisaun husi governu nian mak ida-ne'e, teste husi governu la hetan faze firme para atu. Agora ami-nia preokupasaun mak ne'e, barak mak kompete lakon. Agora será ke lakon ne'e husik de'it hanesan ne'e? I balu la tuir teste, será ke husik de'it hanesan ne'e? Tanba ami-nia problema ne'e la'ós ba be bolsa de kandidatu ne'ebá, tanba la'ós tanba bonus be 10 be, bonus ne'e lae. Ami-nia ezijénsia mak ne'e, dignifika, valoriza profesór sira-nia sakrifísiu. Tuir legalidade ne'ebé mak iha. Tanba ne'e, ha'u hanoin, sei la hotu iha horisehik horibainrua. Ida, portavós sira kan liu tiha ona, mas ida-ne'e pergunta ona simu be desizaun ikus karik governu konsidera ona portavós sira ne'ebé mak liu ona konfiansa. Oke. Ida-ne'ebá ne'e buat ketak ida, prosesu ketak ida ne'e, ne'e kompete, ita konkursu mak ita manán. Mas ida-ne'e, ne'e legalidade ketak, ha'u funsionáriu públiku tiha ona, funsionáriu ajente administrasaun públiku tiha ona. Ida-ne'ebá ne'e, ita bolu dehan saida, foin kandidatu, ne'e? Buat rua la hanesan. Buat rua la hanesan. Ne'ebé, ha'u bele pasa tiha ne'ebá, mas legalidade estatutu nu'udar ajente ne'e sei eziste. Ha'u sei husu. Tanba saida ami hapara ami ne'e, por razaun saida? Legalidade saida? Komisaun Funsaun Públika tenke esklarese ida-ne'e. Iha regra, iha lei. Iha ita-nia regras, iha funsionáriu iha tipu haat. Funsionáriu permanente, funsionáriu ajente administrasaun funsaun públika, ida kontratadu kazuais, ida seluk maka kontratadu husi internasionál ajente sosiál. Agora ami tama iha ne'ebé, ami tama iha ajente administrasaun funsaun públika. Agora ajente administrasaun funsaun públika ne'e, iha lei estatutu Komisaun Funsaun Públika iha regula. Regula. Ne'ebé, ha'u hanoin métodu ne'ebé Ministériu Edukasaun uza hodi solusiona problema prosesu kontratadu nian la másimu. Tanba uza hodi hanesan hamenus de'it forsa de'it husi be profesór sira-ne'e de'it, mas ba ha'u ida-ne'e sei la rezolve problema. Entaun, profesór, ita prezidente administrasaun nia hapara ne'e, tanba kestaun kontratu ka, ou dezempeñu servisu mak la, Ida-ne'e maka ami ezije para Komisaun Funsaun Públika tenke esklarese. Kuandu hapara funsionáriu ida, ne'e pedidu ne'e mai husi ministériu. Agora, pedidu be ministériu mai Komisaun Funsaun Públika ne'e esplika saida. Razaun saida maka hapara be ajente administrasaun funsaun públika iha Ministériu Edukasaun. Atu responde mós ba iha be señór be komisáriu ZTL nian, ne'ebé iha, atu iha Tatoli dehan katak problema ajente administrasaun funsaun públika iha tinan 2019, 20, 21 to'o 23 rezolve ona, ha'u hanoin ne'e la loos. La loos. Tanba saida? Profesores ne'ebé ho estatutu ajentes iha tinan 2019, iha Oekusi hamutuk na'in 150 mós la tama, la hetan direitu tama ingresu espesiál. Agora, mai tan iha profesór sira, ami ne'ebé ajente, tama ajente iha tinan 2023 mós la tama iha ingresu espesiál. Ho razaun saida? Razaun tanba sira la halo be avaliasaun dezempeñu ba ami. Ha? Bainhira kuandu sira hatene ona halo avaliasaun dezempeñu, entaun automatikamente ami tama ona ingresu espesiál. Tanba polítika foin ne'e, ne'e autór prinsipál mak ha'u hanoin ne'e komisáriu sira ba agora hela. Be, komisáriu funsaun públika ne'ebá ne'e. Tanba sira ne'e antes ne'e asesór prinsipál iha ministériu ne'ebá. Tanba ne'e dala ida tan. Ha? La loos ida. Agora atu responde mós ba señór be komisáriu ne'e, dehan katak natureza be ajente ninia servisu ne'e mak eventuál, ne'e la loos ida. Kuandu eventuál ne'e nia presiza de'it mak bolu mai. Mas kuandu natureza ajente ne'ebá ne'e hakerek katak não eventuál. Katak nia halo servisu, servisu be permanente nian. Ha? Ninia estatutu hanesan permanente maka la iha, mas ninia saida ne'e saláriu vensimentu fiksu tiha ona iha dekretu-lei. I la iha tan dalan seluk, eh? Hapara nia tenke remete ba artigu 116 Lei Estatutu Funsaun Públika nian. Tanba ne'e, dala ida tan, ami sei nafatin kontinua ezije ba Ministériu Edukasaun, Komisaun Funsaun Públika, atu rezolve problema profesór sira-ne'e, ho maneira saida tenke dignifika ami-nia kolega sira i ami hotu. Ha? La'ós dehan katak bolsa kandidatu ne'ebá mak remata ona, lae. Buat ketak ida. Dala ida tan ami afirma ne'e. Berarti iha altura ne'ebá iha be, fronteira be ruma maka ita la preenxe iha prosesu ruma maka sira la estende komisaun. Oke, iha ita-boot problema ne'e la'ós foin mosu ne'e. Problema ne'e kuaze tinan rua ona ne'e. Ami esplika fila-fila. Iha lei estatutu karreira dosente ko'alia klaru ona. Katak ajente funsionáriu, ajente administrasaun funsaun públika, ne'ebé hala'o knaar ka servisu iha Ministériu Edukasaun, iha tinan 2023, obrigatoriamente tenke ba ingresu espesiál. Agora, razaun ami la tama iha ne'ebá tanba Ministériu Edukasaun rasik no Komisaun Funsaun Públika rasik mak la atribui avaliasaun dezempeñu ba ami. Eh? Ami husu razaun saida to'o ohin loron, ne'e? Tanba avaliasaun dezempeñu tuir artigu 49 Lei Estatutu Funsaun Públika, ne'e direitu ida ba funsionáriu públiku no ajente administrasaun funsaun públika. Ne'ebé dala ida tan ami koko la'o tuir ho Ministériu Edukasaun, mas solusaun tenke iha ba problema prosesu sira-ne'e. Liga ba teste ida horisehik bainhira ne'e, depois de ita teste karik husi parte Komisaun Funsaun Públika, sira informa saida ba profesór kontratadu sira? Maksudnya ita partisipa teste. Oke. Hanesan hatete ona, buat ida ne'ebá ne'e prosesu ketak ida. Komisaun Funsaun Públika sira ne'ebá uza de'it halo servisu tékniku nian. Halo servisu tékniku nian. Tanba ne'ebá ne'e prosesu be loke konkursu. Agora, tékniku sira ne'ebá ne'e la hatene. La hatene. Sira hanoin ne'e katak ami sira-ne'e ema foun. Foin mak hakarak atu sai be profesór. Mas ami ne'e funsionáriu ajente administrasaun funsaun públika. Tanba ne'e maka iha karta ne'e ami hatete katak fó bónus be pontu 10 ne'e la ajuda profesór sira rezolve problema ida-ne'e. Eh? Atu di'ak liu ne'e, loloos sira hakarak rezolve problema ida-ne'e, se liu husi dalan teste duni, entaun tenke fó 90 pontus ba profesór sira. Atu nune'e profesór sira bele pasa iha teste ne'ebá. Mas no fim saida mak akontese? Eh? Sira la konsidera profesór sira-nia antiguidade servisu. Tanba tuir lei ema la presiza ona ba teste. Eh? Ne'ebé, dala ida tan, atu klarifika ba públiku katak ami la'ós teste bolsa kandidatu ne'e atu rezolve problema be profesór kontratadu nian, la rezolve. Di'ak, ha'u aumenta. Di'ak, boa tarde ba média sira, ba povu Timor-Leste. Ha'u atu aumenta de'it katak ita luta ba interese di'ak, ba lia-loos, ba buat di'ak. Tanba ne'e mak, dala uluk ha'u hakarak fó parabéns ba kolega sira ne'ebé mak liu ona partisipa teste no liu ona iha teste refere. Liu ba ami-nia portavós, parabéns. Ha'u hakarak atu halo loos ida-ne'e tanba dala barak ema akuza ita katak ita interese. Talvés duun katak polítiku balu mak iha ami-nia kotuk. Tanba ne'e mak ha'u hakarak atu halo loos ida-ne'e. Agora ne'e ita hatudu ba sira katak la'ós polítiku mak ita ba iha ita-nia kotuk. Tanba ne'e mak ha'u hakarak rekomenda ba kolega sira ne'ebé mak hakarak ona partisipa teste no liu ona teste ne'e, di'ak liu hala'o knaar. Tanba hotu-hotu serví Timor nia oan, maksudnya. Imi bá hanorin, aban ema koloka tiha imi mak, imi hakarak luta nafatin, hakarak hanesan abandona ema nia oan, ladún di'ak. Husi ne'e mak kuandu ita halo ida-ne'e, ema dehan katak luta ida-ne'e durante ne'e la'ós hakarak atu ba ida-ne'e. Maibé polítika mak kotuk ne'e mak sira hakarak hanesan ne'e. No fim ema liu tiha hanesan, koloka tiha bá luta nafatin, maksudnya. Entaun tanba saida, la'ós labele luta, bele luta. Maibé ema nia oan sira, alunu sira-ne'e sai vítima. Será que ita hanorin semana ida, semana ida free ba luta? La iha. Tanba ne'e mak, ha'u-nia kolega sira ne'ebé mak liu ona ne'e, bá la'o tuir, tanba desizaun ita mós konkorda loos ka lae. Ita mak hakarak konkorda partisipa iha teste refere, ne'ebé ita-nia be estatutu ajente ne'e buat ida, ida teste liu ona signifika ita-nia problema rezolvidu, loos ka lae. Ita ko'alia onestu, ha'u-nia hanesan ne'e, ha'u la iha intensaun buat seluk. Tanba programa iha, rezultadu mosu tanba ita mak koopera loos ka lae, ita mak hakarak. Ha'u hanesan diskorda uitoan, informasaun ne'ebé mak portavós ko'alia la'ós dehan kontra, maibé ha'u onestu. Tanba momentu ne'ebá ne'e, ita labele akuza parte seguransa sira para dehan katak sira obriga ita. Ha'u-nia sira la obriga ita. Tanba momentu ne'e mak fó dehan katak, sé mak hakarak tuir bele tama, sé mak lakohi tuir bele sai. Jadi, entaun, hotu tanba laran loos ka lae, la'ós dehan ema rasta ita, ka tuku tebe ita tanba laran lae. Ne'e klaru, ne'e la'ós dehan katak ha'u defende polísia sira lae. Ou ha'u kontra ami-nia ekipa ne'e lae. Tanba ne'e buat ne'ebé realidade akontese. Sira sei dudu ne'ebé, ema ne'ebé proteste barak, ne'e mak dudu ida-ne'e. Maibé, la obriga ne'e, imi tenke tama, la tama ne'e ami tebe imi ne'e la iha. Maksudnya, ne'ebé ida-ne'e ita tenke klareza tiha. Para hanesan. Ne'ebé, dala ida tan ha'u rekomenda ba kolega sira, ne'ebé mak liu ona ne'e, di'ak liu bá. Tanba ne'e mós knaar ida. Ita-boot serví povu ida-ne'e, povu Timor. Ita hatene katak durante ne'e, eskola sira-ne'e menus profesores. Tanba ne'e mak ita dehan koopera atu bá partisipa ona teste. Ida la liu ne'e, oke, ita sei buka dalan para atu rezolve. Maibé ida liu ona ne'e di'ak liu bá. Ne'e para hatudu ba ukun-na'in sira, ba Primeiru-Ministru, ba Ministru no Prezidente Repúblika, katak la'ós polítiku mak ami-nia kotuk. Tanba ne'e mak labele dehan katak, oh, ita-ne'e ita luta nafatin husik ba eskola ne'e. Lae. Ida-ne'e ita sai fali ita traidór ba ita-nia rai ida-ne'e. Tanba labarik sira presiza ita-nia prezensa. Ne'ebé, ha'u la partisipa teste la'ós la signifika ha'u lakohi hanorin. Ha'u hakarak hanesan ohin dehan ne'e. Ajente, estatutu ajente ne'e atu rezolve oinsá. Ida-ne'e mak ha'u mantein. La'ós ha'u lakohi hanorin, loos ka lae. Ida-ne'e. Agora, tanba ne'e mak hakarak be informa públiku sira. Ami hatene katak imi-nia be, imi-nia komentáriu, oioin ne'e normalmente demokrasia, ita-boot sira ko'alia di'ak la di'ak ne'e normalmente akontese. Ne'e hanesan liberdade de espresaun. Liberdade de espresaun maibé nafatin katak profesór kontratadu ne'ebé mak ho diploma sekundáriu, bacharelatu no kolega sira ne'ebé mak lisensiadu maibé la partisipa teste, ami sei luta nafatin. Sei luta nafatin para oinsá to'o hetan ninia solusaun. Tanba ne'e mak hanesan ohin dehan tiha ona katak, Exelénsia Primeiru-Ministru, Ministra Edukasaun no Funsaun Públika, atu loloos ne'e tenke klarifika bem. Bolu ita tuur hamutuk para ne'e. Ida-ne'e mak la autoriza para imi atu bá iha ingresu espesiál ka kontratu indeterminadu tuir Dekretu-Lei númeru 31 ne'e. Hatudu ba ita, la'ós halai subar-subar de'it, satán Primeiru-Ministru tanba asur, halai lakon. Bá hein iha Parlamentu, sai ba Palásiu Governu, sai husi, bá husi kotuk. Oh, kalibre hanesan Primeiru-Ministru bele la'o fali hanesan ne'e. Loos ka lae? Uluk ai-laran ne'e ladún hanesan ne'e. Uluk ai-laran subar ne'e tanba kilat musan ne'e mak subar. Agora ami ninia povu. Terus subar fali husi ami. Ne'e sá líder mak ne'e, loos ka lae? Nah, ida-ne'e mak ami kestiona. La'ós ita la respeitu sira. Maibé nu'udar líder ne'e. Problema iha ne'e buka para asur ita ko'alia. Ida-ne'e hanesan ita buka, hanesan buka download tuk lain tanba. Ida-ne'e mak problema. Ne'ebé, aproveita momentu ida-ne'e katak kolega sira ne'ebé mak ho diploma sekundáriu, bacharelatu no ida ne'ebé mak lisensiadu maibé la tuir, la partisipa teste, karik balu la, ohin la marka prezensa iha munisípiu karik, lalika ta'uk, lalika hanoin barak. Ida-ne'e problema mungkin ohin la rezolve, Ne'ebé ita luta nafatin para oinsá bele buka solusaun. Ne'ebé ha'u atu klarifika ida-ne'e. Ne'ebé la iha intensaun dehan katak atu kontra A, kontra B, kontra C, lae. Ha'u hanoin ida-ne'e mak ha'u bele aumenta. Obrigadu barak. Obrigadu. Viva profesór sira! Viva!